Good morning. Ken kar dena tadi. Ken züngdangba 397, hymn number 397. Ni temalen jagi atur, anogoshi tujen atur, sarasadem ani atur, Kibur-i ajungketangma, Kibur-i ajungketangma, kotak linung tamang agi, iba dangtem mapa linung, nenok dangtsü na yaria, kong tera tatettsü bulir, kü mulungi magizüker, kari yangji lile yongbo, kü nükji tongbo kotak lir, Kibur-i ajungketangma, kotak linung tamang agi, iba dangtem mapa linung, nenok dangtsü na yaria. Ni kotak linungji liner, oji ni kü taka aka, tamang tepela ola, kotaker ken tenang ashir. Kibur-i ajungketangma, kotak linung tamang agi, iba dangtem mapa linung, nenok dangtsü na yaria. Ni temalen jagi tuner, kotak sangwaji ni kuner, kotak mangu tashi mepir, Kibur kotaki ania, Kibur-i ajungketangma, kotak linung tamang agi, iba dangtem mapa linung, nenok dangtsü na yaria. 439, hymn number 439. Alima ajunga, Khrista asoshi lir, Tsüngrem chir osang atatar, alima ajak nung, pa osang mangashi, parnok samatsü nung, Good morning. Asen Duncan Choir, Praise and Worship. Tulu ajak temoatsü ngua niba asoshi pelar, Tsüngremi ano parnok maneni moajang. Parnok ministry asoshi asenoki ano maneni sarasadem nung yaritsü ajungshir. Nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. Yashi yasü nung ishika kiogo. Women Ministry ajanga ayonga asenok tapa Stress and Mental Health Management ta aser Indoor Stadium Multidisciplinary Sports Complex aji yagi tangka nung lir, iba nungji akiogo. Aser tatenra ajak agi 330 shisentepa iba sentong takok nung akiogo. Anungji shinoki sa arua kidang logo arogi pelaba metetdaktsür, aser ano Women Ministry sentong asoshi sarasadem nung maneni nungitsü ayongzüker. Ano March 8 yashisa ABAM-i ayongba Zone T aser 9 asoshi Nungti Lanur tesayurtem training ka, GCYM, Generation Countdown Youth Ministry, Sovima, iba nungji akiogo, aser lanur lenitem aika dang senen nai dakji temoatsü nung akiba metetdaktsür aser lanur lenir kuinangka iba nung tenogo Tsüngremi tangazükba ama tajungtiba nung inyaktettsü yariang ta asübaji sarasadem nung yaritsü ayongzüker. Ano Youth Ministry ajanga yashisa fellowship shia nung Praise and Worship Team parnok kuinangka lir, parnok asoshi worship consultation sentong ka akiogo, aser iba nung kanga dang temoatsü ngua akiba osang lir. Lanurtem ano parnok Praise and Worship Ministry ajanga lanurtem aika temoatsü südakjang ta asenoki sarasadem nung yaritsü ayongzüker. Tanü ya asenok ABAM Mission Sunday lir, sentong temoatsü nung amentsü asenoki sarasadema atadi. Aser ABAM office nungi yokba asenok dangi, aji ABAM Mission tenla envelope, aser ABAM Mission osang kaket lema agütsüogo. Kar motong ya li nunga, nenoki ano ABAM asoshi tenla agütsütsü nüngdak ta aji bilema lira bangla, envelope mashika nung ABAM Mission tenla ta aser agütsüra bangla kanga dang ajungtsü. Aser tanü mepen ya liyonga ano tarutsü, taruba Sunday ama nungji nenoki agütsüra bangla, ABAM dangi itemji anaba la bener yoktsü asünungji ibaji mepishia metetdaktsür. Asenoki sarasadema ataba ama 10 to 16, aji asenok taba calendar nung aliba ama asenok asen lenshi sentong lir. 10 to 15 tashi asenok kibuksem arutsü, aser 16, 15, aonung aser 16 ibaji asenok aji revival sentong agütsü ta asütsü, sentong yamai asütsü. Tanela pusemertem parnok nisung 111 arutsü. Aser parnok ya fellowship lemsar külen kibuksem anogo ishika parnok jajatsü. Anungji 10 to 15 asüng nikong dang nungi parnok kibuksem mapa tenzüktsü. Anungji asenok ajaki sarasadema atatsü. Aser metetdaktsüba ama 10 to 16, Saturday aonung sentep lokti aji 5 baji nungi agitsü asenok fellowship nung. Aser Sunday anepdang kasa 10:30 nungi agitsü. Aser Sunday aonung sentep ka asütsü ibaja 5 baji nungi agitsü ta asütsü. Aser tanela pusemertem kibuksem arutsü atema kiyong yamai telemsa metetdaktsür. Tangkan aser River Belt, Tangkan aser River Belt ji asüng aonung nungi 10 to 12 afternoon tashi asütsü. 10 to 12 anepdang tashi asütsü, ibaji Tangkan aser River Belt. Aser PWD aser Landmark Colony asoshiji 12 afternoon nungi 14 tashi kibuksem arutsü. 12 afternoon to 14 tashi asütsü. Aser Supply Colony ji 15 March ibaji arutsü ta asütsü. Anungji asenok ajaki sarasadema kibuksemi arudang, aji asenok temoatsü asütsü asoshi sarasadema atatsü. Mapang, kibuksemba mapangji yamai metetdaktsür, anepdang 7 baji nungi 11 baji tashi parnok jajatsü. Aser chiyonga rest asüba mapang tatsüka lirla, Ano anabaji nungi trokbaji tashi parnok kibok sem jajatsü ta asütsü. Anungji anepdang 7 nungi 11, aser nikongdang anabaji nungi trokbaji ata tashi. Anungji iba mapang nungji asenok kibongtem dang ya arutsü asünungji, asenok ya sarasadema ata alitsü asoshi ibaji metetdaktsür. Kiyong telemsa ano kenshidi, Duncan aser Rivabelji 10 nungi 12 anepdang tashi arutsü. Aser PWD aser Landmark asoshiji 12 afternoon nungi 14 tashi, aser Supply Colony ji 15 March-i arutsü. Anungji sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Iba sarasadem, iba asen tashi sentong asoshiji, asenok arogo rangben nung chain of prayer, iba sentong ayongzüka lir. Fellowship ajak nung sarasademtsü onük ibaji agütsüogo, ajak dangibo marutsü akok, saka shirnok nem na ataba mapang lemzüktsür külen agütsüogo, asenoki miss masü agitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Aser chain of prayer nung tenüng aji teta agütsüba nüburtem idang masü saka asenok ajaki iba asen tashi sentong ya temoatsüba mapang südakjang ta sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Asen arogo nung 17 to 20th March Mother School agitsü. Aser tang ya bo kiyong telemsa ana küma lemsar külen agitsü ta aser, anungji mezüngbuba phase nungji 17 to 20th March iba anogo nungji Duncan, Town, Semetem, Signal aser Merali. Duncan, Town, Semetem, Signal aser Merali. Iba fellowship tem asoshi agitsü. Anungji Mother School nung atentsübo shinok lir, nenoki tenüng agütsütsü ibaji mepishir. Aser taruba itaji tanüngba fellowship tem, Yinsem, Longmen, Yongkem aser Semno iba atemaji agitsü, mapang tajung nung anogo telatetji metetdaktsütsü. Anungji Mother School nung shinoki tener tenüng agütsütsü asoshi mepishia metetdaktsür. Member Care Ministry ajanga osang ka yamai agütsür, Diploma in Computer Application aser Pre-Teachers aji Montessori training asütsü, ibaji akiner shinok lir, office nungi aji form meshia ibaji fill up sa apply asütsü metetdaktsür. Form ji asüng nungi office nung angutsü, aser last date of submission ji 14 March asütsü, 14 March asütsü. Aser selection atemaji form submission first come first agütsütsü ta asür. Anungji limited seat dang lir, anungji tekratiba nung nenoki anabala, aji Mission Director Mr. Jungshimanen pa nem agütsütsü asoshi mepishia metetdaktsür. Ano, taoba sentep nunga metetdaktsüogo, asenok Plain Karbi Mission English School nung ya warden ka aser matron ka nüngdaker. Anungji techangartemi ibaji aji apply asütsü. Aser iba warden aser matron asoshi aji qualification ji theology süra bangla BTh tema, BTh nungi tema azüng asütsüla, aser secular süra bangla class 12 pass aser asütsü, aser 15 March tashi nung apply asütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. BTh aser class 12 pass nungi tema mark sheet certificate, aser taküm kuli tezüluba nung 250 words nung, aser recommendation letter from local church pastor, mesüra bangla associate pastor, aser application letter ji, aji koba post nung nai apply aser ibaji mention sa, aser ne indang detail, postal address tener külen, contact number, aser email tener külen, aji Mr. Jungshimanen, Mission Director, pa nem apply asütsü asoshi mepishia metetdaktsür. Ano, asenok arogoi lemteta akaba ama, India lima atena oa missionary mapa inyaktsü asoshi jangrartem aser khuret akartem, overseas missionary aotsü asoshi shinoki sarasadema Tsüngrem dang aji tenangzükba yur lir, techangartemi iba asoshiji apply asütsü, mission director dangi apply asütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Aser ibaji 31st May, 31st May tashi nung ibaji nenoki agütsütsü mepishir. Application den atentsüba aji documents karji class 12 nungi tema documents atentsüla, BD, aser MTF nungi tema documents asütsüla, aser TESOL certificate alitsüla, aser cross cultural missionary training certificate ibaji alitsüla, na atenba lim arogo pastor nungi kuli kaket recommendation alitsüla, aser pei taküm kuli testimony tezüluba nung 250 words nung zülutsüla, aser application nungji tenüng, address, email ID aser contact number tejangja agütsütsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tenla kar yamai metetdaktsür, aser tenüng nung aser late S. Amongla Chuchuimlang, la tenüng nung kinungertemi sen mi 41 tenla agütsüba pela agizüker. Ano house dedication tenla Mr. and Mrs. John Ao, Supply Colony, 110 agütsüba pela agizüker. Tsüngremi tetenlartem ajak maneni moajang. Aser asenoki teti inyaka aruba ama tang ya shirangertem asoshi sarasademtsütsü Mr. Jungshimanen, Mission Director, pa nem mapang agütsür. Asenok den Tsüngrem o ka yamai azünger. Tanabuba Korinth 12:9 nungi yamai. Aser pai kü dang ashi, kü taochi na asoshi teperi. Kechiaser kü ain mokokmi nung apensadaktsür. Anungji Khrista ain kü dak alitsü asoshi, ni kanga pela shishia kü mokokmi nunga oluti. Aji asünung, Khrista atema mokokmi nung, sensa masatsüba nung, talira timtema inyakba nung, rishi kangshi aser lendongtem nung, ni temulung chia alir. Kechiaser kodang ni tashi maiter, idangji ni tashi aiter. Paul tangatetba, tamang tangatetba level ya, asenok meimchir dang nungi kangasa temaba. Aser tang pai kuli sa züluba, iba agi asenok tanü ajungshidaktsür. Anungji iba tamang nung, asenoki mokokminertem, shiranga lirtem asoshi, tanep asenoki longjemer sarasademtsü. Asenoki meteta alibatem tenüng techia sarasademtsü, iba den külemi ni ano nisung ana tenüng yamai shiner. Asenoki Kazakhstan nung missionary yoka aliba Bendangila Aier, la taoba ita ishika arua agi yangi munga operation kar agia ta ser, ano Tsüngremi taneptsü agütsür miba wadangi miba ogo. Anungji iba tashidak agi tanaben la matongtsü asoshi Bendangila, shiba Kazakhstan nung asenoki missionary yoka lir, la asoshi tenüng teta sarasademtsü. Tanabuba nung, ano asenok indang missionary sa North Macedonia nung shiba Risimenla Longchari lir, la temang nung operation kar agitsü asoshi kidangi shilanga lir. Aser ano la iba ya process tesüdak lir, ano operation magidang lir. Aser kodang ya temdir ano la ano fail isa miba otsüba tejangraba tulu nung lir. Anungji asenoki Bendangila Aier aser Risimenla Longchari tena tenüng teta sarasademtsü, aser asenoki meteta aliba shiranga lir, koika lir, parnoka bilemteta sarasademtsü. Külemi sarasademtsü. Temeshi, temeshi, temeshi temeranger, taneptsür tulutiba Tsüngrem. Hallelujah. Onoki na tenüng asangar ni, Kibuba. Na taneptsür tulutiba ta onoki metet. O Kibuba, ya asoshi na tenüng asangar. Anungji Tsüngrem, onoki taneptsür tulutiba dangi arur. Kechiyong, sarasadema ajanga khuret na tsüngdangi abentsü, nai onok nem maongka agütsü nung, iba maongka tulu agia, onoki taneptsür tulutiba dangi arur, Kibuba onok teka tazüng. Aser onok sarasademba melangzü malitsü, onoki ne dang tamang nung arur. Kibuba Yisu, yangi, Bendangila shiba, bendang agütsür, missionary, Kazakhstan nung inyaker, saka temang nung timtema liyongji, taoba ita ishika yangi munga, operation agia, nai taneptsü agütsür yokogo, pelar. Tanaben iba tashidak miba marutsü, nai taochi agüjang. Ano tanur Risimenla Longchari, shiba temang nung taneptsü agina kidang shilanga lir. Wadang tulu yutsür arogo, Kibuba anungji wadangi meyiptettsü meji, nai tekaratiba nung, la nema taneptsüba yokangma. Rongsen, nübo, kechisa nendak ajak nai moajang, ta Yisu tenüng nung sarasademer. Kibuba Yisu, season melentepa den külemi, yimraremji, aket asa, tapu balala agi, Kibuba, kidang kibong aika nung donger, taneptsü agina Kibuba lirko, yimli bilema ne taochi arung, ne yimli bilem arung, aser nai taneptsüba yokang. O Tsüngrem, aser nai aneptsüba jangja meteta, ne kuli asütsü, nai miracle nung inyakama, tesüngmangtsü mapaji inyakama ta Yisu ne dang mepia sarasademer. O Tsüngrem, tashidak balalai tonger, aboni danga meshitet, chirnur danga meshitet, kinunger danga meshitet, kar danga ajuda nemjema aliasü. O Kibuba, Tsüngrem shibai nai ajak angur, iba Tsüngrem dang onoki mepir asünung, item tashidak nung agi nai tesalatsüba yokang, taneptsüba yokang ta Yisu ne dang maneni mepir. Atangji onok meimchir asünung onoki taneptsübaji akiner. Saka Kibuba tanep nü o, oi ashiba ama. O Tsüngrem, mokokmi nung nü ain jungkai adoker süra, ano mokokmi nung tali oluti ta Paul tamang ajanga shitetba ya, onok tamanger ajaki iba ya shitettsü, nai taochi agüjang. O Tsüngrem, aser mokokminba ajanga ne nüngsena, Kibuba, o onoki na adak atema malitsü, saka nü ain jungkai adokba dang tali metettsü, iba ajanga nai amangba pur shia den jembiang ta Yisu tenüng nung onoki tanep mepir. Tsüngrem, onoki kecha meinyaktet saka na taneptsür tulutiba ta onoki metet nung, ne tsüngdangi onok tamang yari aroki, ne tsüngdang mepishiogo, Kibuba nai langzüogo aser nai langzütsü ta tamang timla tulu nung, ne nem dang tenüngsang tetushi maneni agüja sarasademer Kibuba, saka item ajak ya nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanü iba temeshi amungnü, amangba purtem koika Tsüngrem külemdaki arogo, nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pela agitsüba metetdaktsür. Ano manemer, mesüra bang marutetba pur koika ano media ajanga pei kidang nungi iba tekülem nung tendaki Tsüngremi moajang, nenok atenba pela agizüker. Asenoki iba tekülem tezüka aotsü asoshi, ken kaket nung Kibubai sayuba sarasadem ta asübaji mezüngbuba agitsü. Iba sülenji dang ano ken number 270 atentsü ta asütsü. Anapronglaji 100 lia dang agitsü, ta aser asenok mener alidang ano yangi asen tesayur lenir Doctor Jamidi, pai sarasademtsü asoshi asüngdanga atar. Anungji asenoki kenji atentsü, aser mezüngbuba nung, Kibubai sayuba sarasademji asenoki agidi, külemi nokdakdi, ni, külemi nokdakdi. Kotak nung aliba Obala, ne nüng temeshisang, ne yimli arung. Kotak nung koda lir alima nung ajiuda ne mulungsang. Ano koshia chiyungtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, ajiuda ozü tai tokangma. Aser tati dangi onok tanima. Joko tamajungba nungi onok südaliangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyongsang. Amen. Ken number 270. Tsüngrem temeim lishiti, ya limai memetet, pa temeim tulu indang, nemzübatem dang shia, aria jungai memetet tashi, kechuba Khrista indang shiti memetet tashi, tzüyim ama taochi tulu osang indang lishiti, temenen ajak nembangtsü ya angati tekümtet, aria jungai memetet tashi, kechuba Khrista indang shiti memetet tashi, taküm sünba taochi aser mulungjang nung tesülen, temena tadang, yangi tenzüker Doctor Jamiti pai yur sarasademtsü. Asenok mokroma lidang, ni sarasademer. Hallelujah. Ozü Tsüngrem, temeshi, tulusang tematiba, tetemsü, ozü Tsüngrem, ne nüburtemi pelaseta, ajemalua tila küma, ne tsüngdang abudaka, nai jatetba nüburtem, ne chirtemi, Kibuba Yisu Khrista temeshi zü, san janu zü agi alangzükba nüburtemi, tanü iba anogo, iba mapang, iba tesem nung, onoki na külemer aser nenem aküm tetushi tenüngsang agütsür. Kibuba, kodaker ozü Tebu Tsüngrem, onok metemsüba takümtem, ozü mapa, ozü o, ozü lenmangtem, ozü shisatsü, ozü takinaba, tejangraba, tema telung nung aliba, ajak nai meteta lir. Onok metemsü, saka kodaker Tsüngrem, nai ozü nem, ozü taküm kibongtem, ozü lokti, ozü arogo nem, ne taochi agütsüba asoshi, nai onok meimba asoshi, kodaker Tsüngremi onok nem tanaben Kibuba maongka agütsüba asoshi, Kibuba onoki ne nang asanger aser ne dang pelar. Ozü tekülem ne nem agütsüba kodaker Tsüngremi agizükangma. Aser O Tsüngrem, na tenzüktsü, na asoshi taküm alitsü, kodaker Tsüngremi mulungba inyaktsü, onok nem taochi agüjang, tashi agüjang, shisatsü agüjang, mangdang agüjang, nükla agüjang ta, onoki ajemalua temeshi ozü Tsüngrem dang sarasademer. Kodaker Tsüngrem, mapang nem meyong, tesüiba tang aser tarutsü ajak madak nem meyonga, ozü taküm nem meyonga, ozü kibongtem nem meyonga, ozü arogo Kibuba nem meyonga, ozü taküm ajak madak Kibuba na chuba sang, aser na kibur sangma ta onoki sarasademer. Kodaker Tsüngremi tang iba mapang na külemtsü asoshi, mapang tajung agütsüba asoshi, onoki ne dang pelar. Iba tekülem nung atener onok ajak temoatsü na nungi agizüker külen, Kibuba Tsüngrem iba tenla ki nungi pila aotsü, nai taochi agüjangma. Aser shinokisa Kibuba Tsüngrem, iba sentep nung shilem agiogo, aser shilem agitsüba lir, nai parnok taküm ajak moajang, ajungketang, aser parnok ajanga Kibuba ne nüburtem ajak moajangma ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agüja, iba sentong ne kübok nung yuja, Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, saka Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Iba tekülem yaria, arogo choir nungi ken kanga shisa. Iba mapang nung, ter shilem aser temoatsü telatem beneba, Tsüngrem tenüngsang agütsüba mapang jikitsü, yangi asen pastor, Reverend Wati Jamir, pai shilemji agitsü. Asenoki ken ka tena tadi, ken züngdangba 133, hymn number 133. Asenok ajak mokrem alidang sarasademer. Temoatsüba takoksang Tsüngrem, ne tesüngmangtsü, temoatsü aser ne leniba asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Yimya balala nungi ne temoatsü agi na onok semdanger. Aser ne dak amangba nüburtemi yimya balala nungi ne dangi tenla bena arur. Tsüngrem ali rongsen nungi nai moatsüba yari aser pei tamang tangatetba yari shirnoki tenla tulu bena arogo. Tsüngrem ne yimli asoshi nai iba ya kizükang, aser ne yimli asoshi nai iba rongsen ya ano azükarua, iba ya ajanga ne wadang tulu inyaktettsüsa Tsüngrem nai yariang ta sarasademer. Shirnoki tenla tajung agütsüogo, nai parnok taküm, kibongtem, mola moshia, moajang, tarutsü nunga ano sentong balala asoshi, aser Kibuba ne yimli asoshi, shilem tajung agitettsü nai parnok taküm kibongtem moajang ta sarasademer. Rongsen sa mesüaka ne dangi taküm tenla, mapang tenla, tekülem tenla, temulungjang tenla, ne temeim tenla bena aruba nüburtem shinok lir, nai parnok moajang. Tsüngrem tekülemertem aser ne dang tenlartem ajunga asoshi tenüngsang agüja, iba tenlatem ne ket nung bena adokja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Koikati mission tela, teka tela, tereshilem tepela tela, benogo kanga pelaba metetdaktsür. Maneni ano asenoki, ABAM mission atema sarasadem ka agidi. ABAM-i kongsa mission alu yimzüka li, itemji kar ni tenüngsanga metetdaktsütsü, asenoki sarasademtsü ta asütsü. ABAM kübok arogo 150, aser fellowship 16 lir. Aser asenoki country 20 nung Tsüngremer wadang aoaoa inyaktaki taji metetdaktsür. Tang asenoki sarasademtsübaji, telok ana lemdanger sarasademtsü, sarasadem onükji, asem sem asem lemdangtsü. Ni nungi shir right len yahi eleni. Parnoki sarasademtsüba onük kar ashitsü, left len shirnok lir parnoki sarasademtsüba ni kar ashitsü ta asütsü. Anungji yangi ni sür right len yangi deacon meten nungi shiluagi ponglang tashi, azük tashi nungji tuagi right len. Nenoki onük asem atema sarasademtsü ni zünga shidi. ABAM mission kübok sponsors. Shirnoki senotsü telar, donors koika lir. Item arogotem aser kecha kibong parnoki telar, parnok arishi moajang, parnok madak ano maneni tela, tela tetsüsa temoatsü agüjang ta sarasademtsü. Aser asenoka koikati telar, yamaji Tsüngremi moajangma. Maneni nenoki point asem atema jano ka shidi, Zimi Supportive Mission atema sarasademtsü. Zimi Mission nung ya ABAM kübok arogo 95. Zimi Mission nungji asenoki yarur dagi. ABAM-i tenya, asenok local arogotem ya, agi yararubaji, Zimi Mission nungji arogo 95 yarir tang tashi nung. Anungji, item 95 arogo nungji ano tanela tejanga dangtsü atema sarasademtsü. Tasübuma point ji, ABAM International Mission. Iba kübokji, asenoki oda jaga kar ni zünga shidi. ABAM International Mission-i shilem agiba aser idakji wagi inyaker yoka alibaji, India lima nung, China nung, Malaysia nung, aji West Africa nung, Mongolia nung, aser Cambodia nung, Thailand nung, Laos nung, Canada nung, Taiwan nung, Philippines nung, Indonesia nung, Bangladesh nung, kongsa inyakdagi missionarytem Tsüngremi amshiang. Parnok anema aliba dak moajang. Idakji tanelar süngjang dangdakjang ta, ni sür yangi right len alir nemi sarasademang. Tanabuba telokji ni sür yangi he Choir nungi shira lurtemi ponglang tashi nungji, nenokia onük asem atemar sarasademtsü. India lima nungi shir alima tesem balala nung, rishikangshi nung aliba Christiantem, parnok tamang olua kümdakjang, parnok shi temang nung tekümnokba agüjang, anema aliba dak moajang ta asenoki, rishikangshi nung aliba Christiantem, missionarytem asoshi, pastortem asoshi, lokti atema sarasademtsü. Tanabuba onükji nenoki sarasademtsübaji, missionary Sandeep, pa ya Mokokchung area nung ya Hindi speaking, Hindi jembirtem den Mokokchung nung lia inyakdaktsür. Pa wadang aser kibong asoshi asenoki sarasademtsüdi. Tasembuba onükji, Mission Board membertem, ABAM kübok alibatem, aser toklang tenzükertem, ABAM stafftem, Mission Boardtem, oda shinokisa mission mapa nung shilem agir, parnok atema nenoki sarasademtsü. Külemi dang asenoki noktaker dang sarasadem, külemi kü noktak tene. Külemi noktaker teka makanga sarasademdi, külemi teka makang tene. Oh, hallelujah. Sentsüwangshi, sentsüwangshi. Tulusang tematiba Tsüngrem o, onoki tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba Tsüngrem, ABAM-i sponsor asüba, aser kijak, aser kibongi sponsor asüba, item rongsentem, telatem agi koda alima tesem balala nung Tsüngrem mapa inyaker. Sponsor kibongtem moajang, arogotem moajang, ano talidang mushiadang moajang. Ano Tsüngrem ABAM kübok arogotemi, Zimi, kintem rongnung, arogo 95 tashi yara alibaji Kibuba, tejang adangtsü, tanela nung, ne wadang, ane koshia renchen rena aotsü, temeshiba metsütsü intsü. Kibuba nai moajang. O Tsüngrem, ABAM International Mission kübok, Taiwan nung, Philippines nung, Canada nung, Laos nung, Thailand nung, Africa lima nung, Cambodia nung, Bangladesh nung, kongsa Kibuba ne wadang oa inyakdagi, item country balala nung Tsüngremi mapa inyakangma. Aniba den külemi Kibuba Tsüngrem, koba lima nung Christiantem rishikangshir, rishikangshiba lima nung ne tesünep liakjang. Missionarytem kümzüka adokjang, amangba purtem ne kümzüka adokjang, rishikangshiba limatem nung ne tesünep ne taoji lidakjang. Sandeep missionary, shiba Kibuba Mokokchung town nung Hindi jembirtem den inyakdagi, Sandeep Kumar nai amshiang, ain nung amshiang, tapensaba nung Kibuba nai amshiang, par kibong anema adokjang, saida nung ne mapa inyakdakjang. Kibuba ABAM nung Mission Board, aser aniba külemi ABAM staff toklang tenzükertem, aser ne wadang asoshi sarasademertem, tenla tajung agütsürtem, ko indang alir Kibubai moajang. Ne wadang asoshi, onok asoshi masü saka ne tenüng atema ajungkoda moajang. Arishi anogo agüjang, anema aliba taküm moajang. Tanela aingka tuluba nung na tenzüktsü taoji teper kümdakjang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademi majunga ne mulung mapa dang sang. Amen. Amentsü, Tsüngrem moajang. Maneni senep yaria kata tensa asoshi yangi Taoji aser Lena adianu lir, tenatem dang atensa asoshi mapang agütsür. Hello? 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 Today a man is somewhere proclaiming the good news, winning families to Jesus all around his neighborhood. He tells them that God is able. to make their house a home. He wants to win his world for Christ, but he can't do it alone. But each one can reach one. As we follow after Christ, we all can lead one. We can lead one to the Savior, and together we can tell the world that Jesus is the way. If we each one reach one. The message is unchanging. Go ye into all the world and share the love of Jesus, far away or door to door. You see, just like somebody told you that Jesus loves you so, you must tell someone who will tell someone until the whole world knows that each one can reach one. As we follow after Christ, we all can lead one. We can lead one to the Savior, and together we can tell the world that Jesus is the way. If we each one reach one. So will you go and labor? Will you hold out your light? One by one and two by two, we can win the world for Jesus Christ. Each one can reach one. As we follow after Christ, we all can lead one. We can lead one to the Savior, and together we can tell the world that Jesus is the way. That Jesus is the way. If we each one reach one. Thank you. Tsüngrem sentsüwangshi ken teloki pela agizüker, Tsüngremi kuli sür moajangma. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger, Johan tapu 8 azünger, tokong 3 nungi. Osang tajung Johan tapu 8 tokong 3 nungi. Tetsür ka nüktapangta benshia lia ngua, pur Pharisi aser tezülurtemi la Yisu dangi anir aru. Aser laji parnok aser Yisu tsüngda nung nokdakdaktsü. Parnoki pa dang ashi tesayur, iba tetsür nüktapangta alidang apu. Yamalaji lung agi onsütsüla ta Mosa ajanga agütsüba ozüng nung lir. Anungji na ya la atema kechi ashir? Tsüngrem o azüngba ajanga, sentepa aliba purtem ajak Tsüngremi pa o agi moajangma. Ni sarasademdi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, mapang tatsüka onok yangi longjemer, ne tenüngsang ken dena, aser maneni ano ne o angaba ajanga, tanela nung onok kati ka ajungshia, aser tanela nung lesson ibai bilemdangdang, Tsüngrem tanelai onok nisung shia, nüngdakba yari taochi ngudakjangma. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba madang sang. Amen. Yangi Tsüngrem o nung nüktapang na tsür ka indang jembiba angur. Anungji kodang nüktapang ta ta asür yangi English nungji aji adultery woman ta agüja lir. Apu ani lir, sür nung pei kinungtsü lir, kinungpo lir, saka tangar den jajaba iba dang jajar. Pa meyong masüba, la meyong masüba, taküm raksa ja jajaba, nüktapang taba, iba indang jembir. Saka idaki asenok nem tanela lesson kechi agütsüner. Odanga nüktapang ta alibaji, Pharisi aser Sadukitemi pua aru. Aser Yisu aser Pharisitem tsüngda nung laji nokdakdaktsü. Aser yamala ya lunga agi onsüta indoktsüla to ta. Maksüja. Pua bener arua. Tiyong nung nokdakdaktsübaji, külen Pharisitem lir. Aser külenji Yisu lir. Kima yimdong nung ibai tatalokba onsar tulu liasü. Naga asünunga nai koma bilemla. Nübur yongtsü nung na nokdaka kar. Aser tia majung. Alima nung aika yamaji benshia aruba. Saka iba anogo ya laji dang amshiba jaji. Temeimtsü ka bilema arur. Aser lunga agi onsütsüba jaji. Mosa odang nungji odanga, teji lai nungji lir ta südi. Anungji, Mosa ozüng ajanga ashir to yang onsüta toktsübaji, ta Pharisitem jagi bener aru. Anungji Yisu dang, na ya kechi ashir, koda, onsütsüji timasa masü. Iba anogo ya, nüktapang tala apuba ya, Khrista aitsütsü asoshi tongtibangbaji pa apuba liasü. Nüktapang tala jibo aji sai külen dang lir. Saka Yisuji aitsütsü. Pharisi Sadukitem bilembaji Yisuji aitsütsü. Kechiba Yisu jagi taoji sayur. Yisu jagi tsüngzüker jajadaktsür. Yisu jagi nükpoker ngudaktsür. Yisu jagi temeim sayur, Khrist, taoji sayur. Pharisitemi meteta lir, Sadukitemi aji meteta lir. Anungji aji Yisu alimai mission atema arubaji, Tebu Tsüngremi kotak nungi yokbabaji titemdaktsütsü asoshi. Iba nüktapang ta tsürla pua arubabaji ibaji lir. Anungji mojing sentongbaji, Yisu Khristaji nembangtsütsü atema baji tuluba liasü. Ya tetsübutsü ka atalokba liasü. Gospel baji samadaktsütsü. Tanü gospel atema mission, mission, mission ta jembir. Aser aji kümzüktsü asoshi, samartem kümzüktsü asoshi, nüktapang ta tsürtem kümzüktsü asoshi, shirnok lawa lir parnok kümzüktsü asoshi, mission baji. Temenen tapu balala nung asungertem kümzüktsü asoshi, Tebu Tsüngremi Yisu Khristaji alima dang yok. Saka aji ajasa yoktsü. Yisu toki inyakdar sono. Aser alima jagi angur, aser aika temoatsü angur, aji Pharisitem jagi angur, aser Sadukitem jagi aji angur, aser tenük mermer. Anungji aji miyak samadaktsütsü asoshi, nüktapang ta tsürlaji pua bener aji. Kodang Yisui onsüdang ta shidir, joko aji Yisui onsüdang ta asüji, joko taoji to tesama kümdaktsütsü adonger aji. Koda Yisu tesayur ya onsütsü timasa masü ta asüngdang asüngdo. Yisu jagi yes, ozüng nung shia lir tepsetang ta asünungbo aji joko. Yisu to taoji pai benerba to joko alima nung tesama aji joko. Joko janga. Pai ka to kümzüka aruba to, joko aji alitur mata yokümdaktsütsü atema. Anungji taojiji samadaktsütsü. Satan sentong tesüngmangtsü liasü. Yisu Khristai o ka dang ashi, nenok rongnung shiba dak temenen mali, pai lung jagi onang. Ya tesüngmangtsü ka liasü. Saka temenen mebenshiba, shinga mali nung, shinga ya lung jagi mongtetaji. Kaken, kaken, kaken ta nisungtem jagi, Farisitem jagi, Sadukitem jagi, lokti noktakartem jagi, lung amalibaji indoka adoker, pilawa adok. Asenok ya aiben ashiko, lung amer aliba amaji, asen o agi lung balaka dagi ta dang südi. Onari asüng. Nüktabang ta tsürla dak aontsü senepba amaji, asenok aiben taküm yimya agi nemnema, na, tanga lung ka dagi asenoki aoner süng. Asenoki aji asenok taküm wadang nü bilemdangdi. Tangar dang nungji asenok tajungba masü, tapensaba masü. Tsüngremi asen tashi maidang nguder nung oda. Saka item ajak nungji asenok tanela lisü nunger. Yisui sayubajibo, tamajunger anema lung agi aontsü melena, sarasademjang, sarasademdang süjang. Yisu tesayuba ibaji lir. Lung agi aontsü melena parnokji kümzükang ta Yisu tesayubaji lir. Asenok tapa timja, nükjidongjia calendar nung alibaji sarasadem lir. Anungji asenoki Yisui nemnemtsü melena, samadaktsütsü melena, lung agi aontsü melena, sarasademdang süjang. Asen meketa asenoki anogoshia, tamajunger aika dang nenüki angutsü. Saka item ado angudangji, na, ni, tali tamangang oloshidi. Aser ya meneti, ajaki temenen mena, aser Tsüngrem sentsüwangshiji madonger. Lung agi aontsü aliba nungi, asenoki asen tamangang oloshidi, lungji indoka adokdi. Asenoki iba nüktabang ta tsürla otsü nung yagi kechi angazüker. Yisui tetidang temenenpur ka nem tatok agütsü. Ajika. Aser tanabuba nung moral ground nungi lung agi onseta indoktsü aliba taochi agütsü. Yamaji asenoki anogoshia ajuruba nung taochiji agütsüdi. Yisui oba parnok dang taidokang ta dang ashi. Pa sarasademba ni, pa anema aruba tem asoshi, parnoki kechi inyaker aji memetet ta ashi. Anungji asenokia lung agi aontsü melena parnok dang taidokang. Yisu chilua yirtem. Asenok Yisu chilua yirtem lir. Anungji parnok dang taidokang. Taochi sayuang parnok dang. Yisui sarasademba ja kü yulang balaka ta ji na. Nü agi azünger, metsü metsü lokser, tareptsü ka areper, saka iba mapang nung, oba parnok dang taidokang mano ta sarasademtsür. Parnoki kechi inyakerji memetet. Anungji asenok tangar nema taochi meshitsü asütsü. Asenok ya taochi agi kümnükba purtem ado ya. Na aser ni tashi maiba abibo yamai malitsüba do na. Ken ka nung John Newton ya temba do koda. Tesüngmangtsü taochi tulu, ni ama kümzüker. John Newton ji aji England lima nungi alar ayoker. Tanaker lima nungi tzüyi madena, rong nung, ship nung, nisungbo ayoker. Nisungbo ayoker ji aji tetepsüba nung kasa dang aji. Koba lima nung yoktoktsü, poa benaru yoktoka adoker. Saka yipruka dena, tzüyim yipruka dena pa melenshia jaya. Pai, Imitation of Christ. Khrista chilu ayiba, Khrista chiluba kaket ka. Iba yipru mopung nung alidang, pa iba kaket bilemtet azüng. Yipru agi tzü nung, tzüyimtsü tulu agi pa samatsü tiaser, tzüyim yipru tulu aiter, pa iba kaket azünger. Aser pai iba ken ya mejembaji tesüngmangtsü dona. Tesüngmangtsü taoji, ni ama kümzüker asübaji na. Ni ama nüktabang na nisung, ni ama ashi aoyar nisung, ni ama nisung ayoker nisung, nisung tepseter nisung, ni ama kümzüker. Lendong ka ajurang pa temulung raksa, Yisu ni tang nungi temenen mepishitsü ta nangzükba jaya. Asenoka Tsüngrem madang tashi mai temenen jenti alitsü akok. Tanü tashi inyak arudang, nüktabang tatsürla ama benshi arua alitsü akok. John Newton amaji asenoka lia arua alitsü akok. Nisung samatsür asenok asütsü akok. Tsüngrem dang tatok meshira bangla, temulung raksa arua bangla, Yisu dang shira bangla, Yisui medentsür. Yisui medentsür. Asenok taküm nung, temenen atema jashibaji kanga dang tongtibang, saka ano tongtibangtibaji, toktsübaji kanga dang tongtibang. Tanü nungi yamai malitsü ta asübaji na. Yisui nüktabang tatsürla dang kechi ashi, Go, sin no more. Oang, joko temenen ojang benshiang ta shi. Temenen lar joko ojang kümang. Temenen lar. Kasa temenenji practice tesü ta asüba ya. Iba kasa temenen nung, joko nüktabang na temenen nung ojang liang ta. Taküm ka, Tsüngrem madang, o nung nüktabang ta ba asütsü akok, chaklali nung nüktabang ta ba asütsü akok, taküm yimya agi atangji nung nüktabang ta jajaba taküm asütsü akok, apu ani ama adoker jajaba taküm tem asütsü akok. Saka Yisui asenok ajak dang ashir, nüktabang ta joko tebenshi. Tanaben nai tebenshi. Tanaben tebenshi. Asenoka shitakba temenenji toktsü koma ta ni tanü asenok ajak dang asüngdanger. Aiben asenoki, ni toktsür ta ashir saka, yimya sübaba temenen aika, tebang agi dang ashishi aiben metoktsüdi tia lir. Yimya sübaba temenen, amajok, Dawidi ashiba ama, amajok reprangba, amajok jembiba, amajok shisadangba, item temenen nung asenok anogoshia malanger ma? Asenok anogoshia Yisu den jajatsü asoshi, Yisui na meimer, Yisu sentiazü tokshibaji na aser ni asoshi. Ano Yisui iba nüktabang natsür o bendangba nung ya, Pharisi aser Sadukitem jagi o aika dang Yisu aputsü mechi nungji asüngdanger sü nungji, Yisu jagi iba nüktabang natsür ya chiyokang ta shirabang, Mosa ozüng raksatsür asütsü. Ano lung agi onsüdang ta shidong ano aja Rom nunger ozüng raksatsür asütsü ta. Mesüra bang Yihuda nunger ozüngji raksatsür asütsü. Rom nunger ozüng nunga nüktabang dang yonga lung agi monsütsü ta lir. Yihuda nunger ozüng nunga lung agi monsütsü ta lir. Itemji raksatsür asütsü. Anungji Yisui shiba dak tai mali, pai dang lung jagi onang ta shiajang. Asenoki jembi shinüba nung na, bendangba yimya nung, ano koshia kümdanga dang, taküm liba lirutsü kanga dang tenüngdaktsü indang ashir. Kodang Yisui shiba dak tai mali lung agi onang ta shi, parnoki lung indokba tetezü, temenenji meteta arudaktsü Yisui. Aser surrender südaktsü. Shiba dak temenen mali pai onang ta asüdang, parnoka temenenji bilemdaktsü aji pei tashi maitemji ni. Pharisi, Sadukitema nüburtem nunga pei temenenji bilemdaktsü Yisui. Yisui Pharisitemjia, Sadukitemjia mirurdaktsü idang, shiba dak temenen mali pai onang ta dang asüngdoji. Ano idangji ano parnoka olda aser parnoka pei menen bilemteter. Aya ni tashi maita ya, ni ya kü dak mokokmi lir, ni ya tashi maita, ni ya mapensa ta, lungji toktsür adoka asüngdo ya. Aser Yisui aka aso aser ladang ashi, tetsür ladang nüktabang ta tsürlang to, nisung shingaia na maitsü ma ta. Ao, Kibuba, shingaia maitsü ta ashi. Shingaia ni maitsü. Idangji Yisui ashi, nia na maitsür. Go and sin no more. Moang aser joko tanaben temenen temenshi. Joko reform life. Yanglushiba taküm ka ama, asen den shiba taküm ka ama, temenen toksüba ama, joko tanaben temenenji bena arua tamshi ta shiba ya. Asenok taküm liba lir nung anogo shia, tatidangji ajurutsüba sang. Nai yashi toksüba temenen to tanü ajurutsü. Tanü toksüba temenen ya asünga nai tajurutsüba sa o. Saka ajurudangji asenoki koma ashir, Yisu tenüng nung takokba lira na kanga tenra koda temoatsü asütsü. Ni iba temenen nung asüng maliasü Yisui ni ainetet. Joko ni temenen mebenshitsü. Iba temenen yagi ni kanga mezüng meshia lia arogo. Ni aoi kümtsügo. Iba temenen yagi ni tebur mejungi kümtsügo. Iba temenen yagi ni kanga mezüng meshiogo. Pai ni küm koika mezüng meshia aru kanga sasa bilemer. Joko tanaben iba temenen ni mebenshitsü ta asenokia temenen den arla alatsü kanga tongtibang aja. Toksüba temenen jagi aolen ajak netaka dang arishitsü aja. Yisui ashi, joko temenen tebenshi. Asenoki tanü pei tashi mai meteta Yisu dang nangzükra bangla, asenok mokokmi majungba nemaji Yisu dang ni tashi mai ta süng ta shira, Yisui asenok nem taochi agütsütsü. Alimaibo condemn sa adoker liasü, iba nüktabang na tsürlaji. Temenen jagi na condemn sa adoker liasü, jendoka adoker samatsür liasü. Saka Khrista nungbo tanaben taküm dangi shilangtsür. Ne taküm yimya, tanaben miba kodang arur, Yisui tebur jungtsür. Toro ne menen makümlatsür. Ne taküm kuli angudang, aika temoatsü angutsü. Yamai melenshi no, yamai junga küm no, aika temoatsü angutsü. Asen taküm sotaka aliba temenen kar aliasü. Mintoktepa temenen kar aliasü. Bilemdangdi asenoka. Jungjunga bilemdangdi. Alima taküm ya südaker süksendang nungi tekeraba, ali taküm ya oa adoker. Tanaben meshilangtsü. Mopung moapu nung süya ama meimchir taküm süya adoker. Ali jak nung meimchir taküm reprangdaka, takümji, anogotemji tashi ita lia, arem nung mesü taküm dang ka sena lia, shikari akaba ama ka adoker. Temenen jagi meimchir taküm sütem adoker. Temeim adianutem, asenok ajemalu zünangdaker. Asenoki koi iben tangar dak lungagi aoner, pa ibenji Yisu dak tarakata aoner. Asenoki koi iben nemnemer, pa ibenji asenoki Khrista dak züboketsür, tebur mejung yamatsür. Nüktabang ta tsürla dak lungagi aontsü bener aruaka. Temulung meyipa, ni temenen nisung ta lung indoka adokba amaji, ni ya tashi maita ta. Asenoki shidi, Kibuba ni tashi maiba nisung. Kü dang taidong ta shidi. Tsüngrem o ajanga asenok ajak moajang. Tekülem tembang asenoki ken ka tendi. Ken number 439. Külemi noktaker tendi. Alima junga Khrista asoshi lir, Tsüngrem Jerusalem tatar alima ajak nung, pa osang mangashi, parnok samatsü nung, kümtetdakba Yisu Khrista, osang tajung indang, agüjang mepiang, tetiba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang. Tokong asem ji tendi, asem. Alima ajanga, pa osang sangdongtsü, meimchir ajak kümtettsü, Yisu Khrista nung nung, iba osang bener, asenok metetra, sarasadema yariti, aser kuli südi, agüjang mepiang, tetiba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang. Amentsü. Asenok ajak tenük amodi. Aser asenoka Tsüngrem dang tatok nangzüka sarasademdi. Iba nüktabang ta tsürla ama asenok taküm yimya nung, liba liro nung, masüngteti, lirabang asenoki Tsüngrem dang tatok meshidi. Ano, iba nüktabang ta tsür anema lung amba ama, asenokia taküm yimya balala nung, kar anema lung ama nemnema lira, lung toksüba amaji asenoki tanü toksüdi, kechiaser Khrista osang tajungji, samartem asoshi, kümnoktsü asoshi dang aru. Asenoki kar nem tatok agütsüdi, parnok moatsüdi. Külemi sarasadema iba tekülem temangdi, külemi sarasademdi. O Tsüngrem, ozü Tebu Tsüngrem, na koda tulu. O Kibuba, na alima nung alidang, nüktabang ta tsür ka na dangi alena benaruja. O Tsüngrem, onoka yamaji dang temenen nung alena lir kodi. Temenen yimya balala agi onok alena lir, onok o bendangdi aser, onok samatsüdi aser, Kibuba Yisu nai onok kümzükang, onok kümzükang. Na alema tanga lenmang kecha melika. Nai maochirabang onok makaka, onok sama adoka. Alima den, alima oset den, alima chabo jari den, aser alima o den, onok aiben nüktabang ta adoker. Shi nung nüktabang ta adoker, taküm yimya nung nüktabang tar, liba liru nung, tesüngmangtsü mazükba takümtem. Temenen nung asoba takümtem onok lir, Kibuba onok dang aochia tai tokang, aser na yimli onok madang nai sayuangma. Na Kibuba Yisu Khrista, nüktabang ta tsür ka kümnoksa alima aru nungji, nai onok kümzükogo. Nai kümnokba purtemi, Tangar dang ano alena aliba pur dang dang taoji sayutsü. Kibuba, onoki tanü nungi temulung meyipa ano tali tasüshir Kibuba ta anasa arur. Kibuba, onok ne tsüngdang temetenba shinga malika, Yisuji dang rangben tekümtet aser taküm Tsüngrem chir Khrista, tai tila ka ta malia. Onoki ne dak amanger, nai sayuba nung onok ajemoker, Kibuba, onok na anasa arur. Nai yimli bilem, amangba pur shia dang nai sayongma. Kibuba, ne o agi onok moatsü nung tang pela shishia, iba Tsüngrem taoji ola ka angashir, onok alima nung liaotsü tezüngdang, ne tatemba onok den liang. Kasa temenen dangi onok meyipa marutsü nai onok azüokang. Yisu shibai metentsüogo, tenüngsang tetushi tulu nung onok ne temeshi ki toksüdang, ano tanaben meyipa arua na makülem tashi na onok den liang. Yisu tenüng nung tiang nung Tsüngrem sarasademi tamajunga ne mulungba manang sang. Amen. Kümtet.